Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim ulama, para masyayikh, utamanya guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ahu, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Tor sadhâjâ para kiyaè sè alèngghi bersama beliau è kasempatan malem arè samangkèn sè abdhina tidak bisa menyebut satu persatu, asabâb demi menyingkat waktu karena beliau ampon rabu, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'dhimi. Sadhâjâ panitia penyelenggara zikir dan sholawat dalam rangka Haul Akbar dan silaturahim è dhisa ka'dinto, khususèpon Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur-aparaturèpon, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul yang tergabung dalam komunitas Fakhr Mania, pecinta Nabi, pecinta Rasul, dan pecinta dzurriyah Syaikhana Khalil, malar moghâ termaso'a sowarghâ kabbhi. Alhamdulillah, mènangka kelanjutan babak pertama sè malemma. Mangkèn nèka episode kedua. Kita bersama dipertemukan kembali dalam satu acara rutin tahunan, dâlem sèttong acara sè insyaallah bertabur barokah, bertabur manfaat. Kita bersama insyaallah akan mendapatkan ridha Allah. Karna kaulâ ajunan malem arè mangkèn akompol è ka'dinto ètajâ' sèttong mahabbah, ètajâ' sèttong cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta sè bâdâ dâlem atè, kerrongnga sè bâdâ dâlem atè, bhâdhân kaulâ ajunan bisa akompol kompak, sampak, sregep, sè malar moghâ para rabu kalabân bâdâna cinta dâ' ka beliau, kalabân bâdâna rindu ka beliau. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ghu'-lagghu' malar moghâ ngaollèya syafa'atèpon beliau. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Kiai Thayyib Fawaz Muslim ghi' bhuru sekelumit memberikan sebuah gambaran tentang kondisi saat mangkèn. Sè ka'dimma ca'èpon beliau, Indonesia mangkèn è dâlem kabâdâ'ân ruwet, ruwet, ruwet. Bâdâna panyakèt nyamana COVID-19. Tapè barokana shalawat, barokana shalawat è Bhângkalan, barokana shalawat, musibah minggat, panyakèt minggat, insyaallah. Kaulâ ajunan para rabu ngaghâli, è taon samangkèn ka'dinto, Masa-masa samangkèn mon sè anyama dhusa ta' osa sarè, tapè èaterraghin. Lerres napa bhunten? Maka kaulâ bân panjhennengngan ta' nèng sok suci. Kaulâ bân panjhennengngan ta' nèng sok bahwa kita sè palèng parèddhu, tidak. Tapè kaulâ bân panjhennengngan malem arè mangkèn mènangka mengakui semua kesalahan, mengakui semua kekurangan, apolong è tempat ka'dinto, ètalpè'aghi dâ' ka sèttong manossa sè molja, sèttong manossa sè samporna, sè èjhâmin sareng Allah èsapora dhusana sè talèbât bân sè bhâkal dâteng, walaupun beliau tidak pernah berbuat dosa, pola mon pè'-nalpè' ka sè bhâghus, pola noro' bhâghus. Amin. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun indallah. Bân-sabbhân sè pè'-nalpè' ka sè molja, maka èangghep molja mongghu Allah. Onèng pao panjhennengngan? Iyâ, mayu rèng padâ taona. Terutama nè'-binè' sè biyasa ngandung 5 bulân, 4 bulân, biyasana terro pao sè bâk lo'-jhâlo'. Nyamana mon can rèng compo' ngidam, menginginkan sesuatu sè dhâng-kadhâng lo' maso' akal. Ma' bâdâ rèng ngandung panèka terro nasè' jhâghung, andi'na lo'-tello'na rèng matè. È kamma sè nemmowa. Dhâddhi lakèna pas adu'a, "Dhâr bâdâ rèng matè." Karna binèna terro nasè' jhâghung, andi'na lo'-tello'na orèng matè. Maka sè lakè pas adu'a, "Dhâr bâdâ rèng matè." Nèka dhâri sayangnga ka binè bân ka ana'. Oke. Orèng sè ajhuwâl pao, nèka mon èjhuwâl bânnè tebbhâsân, èjhuwâl ghântong sèttong, maka orèng sè mellè ka'dinto tantona masè lè-mèlè. Sè manès maso', sè cèlo' èbuwâng. Betul? Jhâ' sakènga dhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto ghu'-lagghu' para rabu, ta' noro' tebbhâsân. Pas èparèksa tong-sèttong, bisa saos ta' salamet. Kèng mon èjhuwâl tebbhâsân, èjhuwâl along-polong, sè cèlo' noro' sè manès. Malar moghâ dhâr sapanèka'a. Kaulâ cèlo', sampèyan alhamdulillah satongghâl bân kaulâ padâ cèlo'na. Èngghi? Èngghi, mon kaulâ cèlo', sampèyan satongghâl padâ cèlo'na. Pola beliau, Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, beliau ka'dinto manis. Bângaseppona manis, seseppuhnya manis, cinta dâ' ka manossa sè manis, malar moghâ kaulâ ajunan noro'a manis ghu'-lagghu'. Amin. La, san la enga' nga' nèka para rabu, kaulâ pas èmot, bâdâ duwâ' kètab, dhân kaulâ mangghi penafsiran ayat. Bâdâ ayat di dalam surah At-Taubah, ayat 111 kalau tidak keliru. Fuh. Nèka angin nèmor napa angin nambhârâ' nèka? Nèka angin malem. Molaè ta' pot-rèpot sè mèkkèra. Pojhur bânnè malem Jum'at. Mon malem Jum'at kan tako' kiamat ngarè bâri' to. Ah, kiamat burung. Pon, kèng tèngghâl ta' osa ngella tellor. Kan ri-bâri'na tako' ka kiamat pas ngella tellor, kan? Èngghi. Kètab ka'dinto dhân kaulâ mangghi. Nèng dâlem sèttong kètab karangnga kèyaè dâri Sorbhâjâ. Angghidan kèyaè dâri Sorbhâjâ, Kè Asrori Kedingding. Asmana kètab Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Bâdâ kètab jhughân asmana Ib'adul Ghumam fi Syarhil Hikam, fi Syarhi Iqadil Himam Syarhil Hikam. Ka'dinto nafsèrèn ayat, kaulâ lo' toman mangghi nèng è tafsir sè laèn, ka'dinto ma' pas bâdâ ayat yang membuat kita bahagia dalam penafsirannya. Apa ayat itu? "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Ayat ka'dinto para rabu sareng sè nafsèrèn ayat panèka èdhâbuwâghi, "Wa qila al-hikmatu fi hadhil ayah salasatu umur." Bahwa hikmah dari ayat itu ada tiga perkara yang dapat kita ambil pelajaran. Saongghuna Allah ngobângin, dhâddhi Allah ka'dinto mellè. Padahal sadhâjâna ghâdhuwânna Allah, tapè bhâsana luar biasa. Allah ka'dinto ngobângin dâri orèng sè andi' iman. Napana sè èobângè bân Allah? Anfusahum, bhâdhânna. Wa amwalahum, artana. Èobângè kalabân ponapa? Bi anna lahumul jannah. Songghuna orèng-orèng ka'dinto sè èobângè bhâdhânna, artana, èobângè kalabân napa sareng Allah? Èobângè kalabân sowarghâ. Amin. Panjhennengngan malem arè samangkèn ka'dinto, para bapa', para ebhu, lè'-alè' santrè sadhâjâ sè hadir, bhâdhânna èkorbhânnaghi lep-cellep enga' panèka tanpa terop, sanggup. Toju' è bâbâ lama' ka'dinto dhâng-kadhâng ta' mèlo, sanggup. Bâdâ sè mèlo bungkosan èngghi alhamdulillah, èngghi bâdâ sè ta' mèlo, sanggup. Èngghi napa bhunten? Kaulâ bân sampèyan hadir ka ka'dinto dâri jhâu è dâlem kabâdâ'ân lesso, sanggup. Anfusahum wa amwalahum, bân artana. Mungkin bisa saos berangkat ka ka'dinto mengeluarkan biaya. Sè dâri perantauan kodhu molè ka ka'dinto, kèng demi acara è malem arè mangkèn, apa yang akan dibeli? Tubuh. Apa yang akan dibeli? Harta. Dibeli dengan apa? Semua itu akan dibalas oleh Allah dengan surga. Nah, pelajarannya ada tiga. Ahaduha, nomor satu. Al-bisyarah bi adamir raddi bil aib, li'annal mushtariya alimun bihi. Dalam ayat ini, kata ulama, seakan-akan ada satu kabar baik bahwa Allah selaku pembeli tidak sama sekali mempermasalahkan kekurangan yang ada dalam sesuatu yang mau dibeli oleh Allah. Kenapa? Li'annal mushtariya alimun bih. Karena orang yang membeli telah tahu bahwa di situ ada aib, kèng tapè tidak dipermasalahkan. Ayo, mon manossa nèka mon bâng-ngobângè, biyasana, mohon maaf, bâgiyân ghâng-dhâghâng, saporana bâgiyân ghâng-dhâghâng. Dhâghâng mobil, dhâghâng sepeda motor, biyasana, biyasana. Mon mellèya biyasana, mon mellèya dhin orèng, kabbhi sè ècalè. Ècèt jhubâ', marè tabentor, akaton marè labu, otabâ dhâng-kadhâng para rabu, spion bellâ, nè'-sakonè' ghempel, korang arghâna. Kèng mon dhin dhibi'in èjhuwâllâ ka orèng, pas kabbhi ngoca', "Mon nèka bhâghus, dâ' bhârâng sè bhâghusân bân nèka." Bhender napa bhunten? Sènga' ta' osa lèng-ngalèng, ghulâ segghut kèya. Kan biyasa la, Ka'. Padâ bân rèng lè-mellè. Orèng lè-mellè nèka biyasana para rabu mon pèssèna dhibi' tanoro' ka bhârâng, tanoro' ka orèng sè èbelli, ka'dinto peggel. Kèng mon pèssèna orèng tanoro' ka abâ', ta' ngèr-ngèr. Ghânèka nyaman ngala' nyamana dhibi'. Betul? Iyâ la dina, la dhâ-padâ rè nyaman. Biyasana mon manossa bâng-ngobângè bhârâng aghâ' panèka, ghulâ ngobâng napa nèka, otabâ ghulâ ngobângna sound system. Nèka sè jelas bi' ghulâ ècoba. Halo? Halo? Korang bukol, korang bukol, korang bukol. Halo? Halo? Treble, treble, korang sèpa', korang sèpa'. Enten, ghulâ mellèya laèn. Kacolo'an mon mellèya. Tapè ternyata Allah membeli sesuatu milik hamba Allah, bhâdhânna, artana. Allah paham, tidak ada yang sempurna di dunia. Tapi ternyata Allah tidak mempermasalahkan. Dhigghâl sampèyan hadir ka ka'dinto makè lo' ikhlas. Otabâ kèng entara pertemuan rowa, masa ta' ngartèya? Aduh. Engko' marè ngodâ kèya. Lo' kennèng bâlâi, la dâtengnga. Ya, tapi ndak apa-apa. Wong semua kita yang hadir di sini karena dibawa cinta. Leres, leres. Kita hadir di sini karena cinta. Ada seorang filosof menyatakan, kita itu tidak akan pernah bisa beraktivitas dengan baik kalau kita tidak didukung oleh jenis kelamin. Oleh karena itu, saya menghimbau kepada semua Fakhr Mania, ngampong-ngampong rè. Menghimbau kepada Fakhr Mania. Apa? Jangan pernah jengah. Jangan abâ' ka'dinto pernah neng dâlem atè tidak mau kepada perbedaan. Tapi marilah kita cari sisi persamaan. Karena mon padâ, ka'dinto lo' judhu nyamana. Mon ta' padâ berarti judhu. Lakè' padâ lakè', padâ remma'a. Jhâ' ro'-noro', hanya kita yang tahu itu. Nang, nang, nang. Santrè binè', nang, nang. Itu rahasia kami. Kèng mon binè' padâ binè', sara'an polè bâdâ remma'a. Tapi karena justru malem arè mangkèn bâhidhâ, bâdâ lakè' bâdâ binè', alhamdulillah, tombu sè nè'-kènè'. Arè, arè, sè negghu' bendera. Arè ta' rèng ollèn perbedaan rè nyaman. Sehingga tumbuh sè nè'-kènè' nèka Fakhar-Fakhar Mania pelanjut. Berarti 20, 30 tahun yang akan datang, Fakhar Mania ka'dinto tetap eksis menjadi pecinta Nabi dan pecinta Rasul. Mara, Cong, makè la ta' ngartè la kopa' kèya. Allah. Lebur. Ya Allah, nèka bâjâna mellè pentol nèka. Wuh, Allah, asaragaman. Asaragaman songko'an bâdâ tolèsanna Nahdlatul Ulama. Allah, pecinta NU, hebat. Masya Allah. Nah, la bergempur, iya. Lanjut, iki. Lanjut. Allah tidak mempermasalahkan. Ya, mon nyarè sè sampornana ka'emma, Ka'. "Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun." Manossa rè la lopot malolo, sala malolo. Mangkè Muslim. Jhâ' kennengnganna lopot, kennengnganna sala. Kèng mangkèn napa ma' morok? Jhâ' èpakon. Jhâ' sakèng ta' èpakon ta' morok ka ghulâ to. Todus mon kèng mèkkèrè kalakowanna dhibi'. Wah, padâ bucco'en nè, padâ rajâ dhusa. Kèng enten ta' èla-bâlâ tako' ta' èonjhâng polè. Ya, sè arassa ta' andi' sala, betul? Mangkana sampèyan mon andi' binè, andi' lakè la ngoca' sampèyan. Apapun sè èkalako sampèyan, ompama bâdâ sala bân lopot la biyasa. Dhâbuna Kè Thoyyib Fawaz Muslim ghellâ' padâ manongsanè, padâ manossana. Ya, mon padâ manossana, ya harus dipahami. Mon bâdâ santrè ghi' lebur ca'-ngoca'è kèyaè, mon bâdâ santrè ghi' lebur nyorni' kasala'anna kèyaè, mon bâdâ santrè sampè' èngèng dâlem atèna i'tirad ka kèyaè, berarti itu tidak paham, bhunten, jhâ' kèyaèna padâ manossa kèya. Mon terro nyarèya ghuru sè tadâ' salana sakalè, mayu nyarè ghuru malaèkat, kèng dimma sè nemmowa? Aghuru ka malaèkat Mungkar Nakir, pola mè' mèlo bocoran. Ta' mon lambâ' jhâ' pon bâdâ carèta, insyaallah ka'dinto santrèna Abu Yazidil Bustami, Qutbil Ahwal, kan Aqtab ka'dinto jhâ' pon pasèra, Syekh Az-Zabidi, sè ngarang Syarahna Ihya Ulumuddin, Al-Aqtab ka'dinto bâdâ tello' jhâ' pon, Wali Qutub ka'dinto bâdâ tello'. Bâdâ Qutbul Ahwal, bâdâ Qutbul Maqamat, bâdâ Qutbul Ulum. Qutbul Ahwal, Syekh Abi Yazidil Bustami, Qutbil Ulum, Abi Hamid Al-Ghazali, Qutbil Aqtab, ka'dinto. Qutbil Maqamat, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kaulâ pernah mangghi carèta, lambâ' ustad pernah carèta nganè. Ta' onèng jhâ' kètab napa. Pokok lè kabâlâ jhâ' kaulâ andi' sanad. Mon ta' parcajâ, congo' dhibi' kètab kèng kata, ta' tao kaulâ jhâ' bâdâ kètab kamma. Sanèka carètana. Ca'èpon lambâ', beliau nè andi' santrè. È bâktona Syekh Abu Yazidil Bustami ka'dinto para rabu para' sèdhâ'â, santrèna ka'dinto galau. "Kèyaè, ajunan mènabi sèdhâ pas pasèra akan menjadi pembimbing kami? Pasèra ghuru rohani kami?" Yâ, dâremma mon kèng la matè, yâ, makè ta' èbâghi pagghun matè, Cong. Èngghi bhunten, Kèyaè, pola mè' ajunan ghâdhuwân kenang-kenangan nèko, wah. Pola mè' ajunan ghâdhuwân kenang-kenangan, ngèrèng, Kèyaè, jhâ' ponapa atorraghi ka abdhina sebagai pengobat rindu mènabi ajunan ampon sèdhâ. Paèberri' sorbhâna. Kèng bânnè rèya, Kè. Mon ta' nèng ambuwâghi, jhâ'. Arè sorban corona. Pon. Minta. Èngghi nèka. Ka'dinto para rabu. Pas santrè ka'dinto nalèkana sobung omor, maaf, kèyaè nalèkana sobung omor, ka'dinto sè anyama sorban ka'dinto nalèkana songkan. Sè santrè, ghânèka santrè ka'dinto jhâ' pon songkan ngennes. Èbhâkta è sabâ'. Asholat, terros èbhâkta. Sampè' awasiat jhâ' pon ka pottrana. Sènga' iyâ, ko' mon matè sorban jârèya terro'aghin jârèya polana dâri tang ghuru. San marè sobung omor ta' pas rabu, jhâ'. Dâremma rabu. Kadhi ponapa panjhennengngan? Alhamdulillah, engko' salamet neng è kobhurân, ko'. Kadhi ponapa ma' pas salamet? Serrèng matao tang sorban rèya. Nalèkana ètanya'aghi bân malaèkat, "Man rabbuka?" Jhâ' nya'-bânnya' nya-tanya santrèna Abu Yazid. Kèng ta' onèng bâ' ongghun. Yâ, jhâ' rèng nèka bhârâng gaib ta' èngghi. Kèng mon la ghulâ la yakin, mon ghulâ la yakin ampon. Pokokna insyaallah. Yâ pola jhâ'èpon Gus Baha. Gus Baha Nur Salim sè pernah bercerita nalèkana èonjhâng ka Pondok Pesantren Syekhana Khalil, bahwa beliau ka'dinto pernah adhâbu, "Mon parappa'na malaèkat atanya jhâ'èpon, soro jhâ' nya'-bânnya' atanya, adhânte' ketua rombongan." Pasèra ketua rombonganna? Syekhona Khalil. Ta' la padâ, wah, can ghulâ. Yâ, malar moghâ dhâr noro' rombonganna ghu-lagghu. Amin. Lanjut, èngghi? Lanjut. Yang kedua, yâ, kèng ghâllu. Tako' sala maca kètab ghulâ. Nèka bi' ghulâ jhâ' èfoto ghi' bhuru. Tako' sala. Yang kedua, "Liyusallimal abdu nafsahu ilaih. Idz la yatimmu bai'un illa ba'da taslim, wa la kafalata illa ba'da iqbad." Apa maksudnya? Manossa ka'dinto, para rabu, dâri ayat ka'dinto, manossa ka'dinto harus memasrahkan diri kepada Allah. Karena logikanya, rasionalnya adalah jual beli itu tidak akan pernah terjadi pembayaran kecuali barang sudah ada di èngghi. Mon orèng sè mellèya nèka para rabu bhârângnga ghi' ta' ètarèma, pas majâr kaadâ'. Kan ka'dinto resiko. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi bhârâng bâghi ghâllu buru èbâjâr. Begitu katanya penafsiran ka'dinto. Yâ mon polana mangkèn nèka bâdâ kan pembayaran online, jual kitab juga begitu. Laèn, laèn pembahasan ghi' bab fikih nèka nèng è tafsir. Artinya apa? Kaulâ ajunan ka'dinto mangkèn la marè ampon ajhuwâl ka Allah. Buktèna, kita ke sini. Berarti kaulâ bân sampèyan ampon lastarè aparèng bhârâng. Napa bhârângnga? Tenaga. Napa bhârângnga? Dhunnya. La ka'dinto para rabu karna la lastarè èparèngaghi dâ' ka ajunanèpon Allah, kita malem arè mangkèn husnudzon ka Allah. Insyaallah kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èbâjârâ sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ, polana nèro Kè Asmu'i, ghulâ malem acarèta kèya, kèng mangkèn carèta'aghi polè. Kè Asmu'i ka'dinto dâri Sentol Pamekasan. Adhâbu sanèka, "Masa' rayo, èko. Allah pas ghi' nyèksa engko', jhâ' engko' sè abhâjâng molaè ghi' kènè', èko." Ghâllu, ghâllu, ra, ghâllu. Ghâllu. Yâ, jhâ' rèng Allah nèka ta' tèghâ'ân, ta' èngghi. Insyaallah, insyaallah pola. Mon ghun bâ'-jubâ' nè sakonè' ghi', insyaallah maso', insyaallah. Karna mon ghulâ mèkkèr sanèka. Nèka sè hadir nèka kabbhi tamaso' sè neggu' mik, insyaallah. Mon ngangghuy standar minimal, insyaallah minal muttaqin, orèng sè tako' ka Allah. Napa standar minimal? Abhâjâng ghulâ bân sampèyan la abhâjâng, betul? Apasa ghulâ bân sampèyan la apasa, betul? Azakat nga' ri-bâri', azakat fitrah ampon lastarè. Kèng dhâng-kadhâng bâdâ mitos sè ghulâ lo' patè parcajâ. Bân ghulâ lo' patè setuju. Napa? Bâdâ orèng dhâng-kadhâng, bâdâ orèng mèskèn kadhâng para rabu. Bilâ èpakon sareng kèyaè, "Ghâruwa zakat tè, ghâruwa mèskèn." Pas ngoca', "Ta' langkong, Kèyaè. Orèng azakat fitrah jhâ' bân-sorombân, tako' ta' mangan. Mon ta' mangan, ampo temmo budun." È kamma bâdâ dalil mon bâdâ zakat fitrah panèka mon èyallè pas temmo budun? Lu jhâ' orèng ka'dinto mènabi azakat mon asadaka kan lidaf'il bala, itu. Abâ' èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan, nalèkana abâ' ka'dinto majâr zakat fitrah, berarti ingin berbagi. Orèng-orèng sè malem ka'dinto para rabu è dâlem keadaan gundah gulana, tadâ' sè èdhâ'ârâ, kita bisa berbagi kepada orang lain. Nah, torè, pabhunga mangkèn. Yâ, mon pas nyarè abhâjâng sè pas hoso' dâri awal sampè' akhèr, kamma nè. Ta' bisa, jâ. Ghulâ padâ ta' bisa kèya. Sampèyan padâ ta' bisa kèya. Kèng dhâbuna Imam Ghazali, bâdâ tello' kalimat sè berrit nèng è dâlem bhâjâng, mon la ta' bisa hoso' è dâlem awal molaè dâri takbiratul ihram sampè' tasyahud akhir sampè' salam, sampèyan kor tello' panèka. Kor tello' panèka hoso' asambhung bân Allah, insyaallah ampon saè. Napa? Tong. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Pasambhung ka Allah. Nomor dua, nèng dâlem Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Sè nomor tello', "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Pasambhung. Lah, ka'dinto kor tello' standar minimal, insyaallah saè. Apa napa? Habib Ali Al-Habsyi, ghulâ èberri' kètab sareng Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud Probolinggo ghâruwa. Ghulâ mator, "Kènto ma' acora' fotokopiyan, Bib. Belum dicetak. Belum dicetak." Kèng ghânèka ghulâ ollè dâri Tarim Hadramaut, Èbâghiyâ sampèyan, èonjhâng ghulâ malem Ramadan. Pas bâdâ kalimat enga' nèka nèng è dâlem. Ghulâ ngejjhit ghulâ. Sapa orèng sè maca "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," ca'èpon Habib Ali Al-Habsyi, maka orèng jârèya ollè ghânjhârân padâ bân hajji bân umroh. Allahu Akbar. Ma' modâ dâ' iyâ rè, can. Lambâ' Allah rè, can ghulâ. Dhigghâl makè hajjiyân ètotop mangkèn. Ana hajji malolo lèma kalè. Makè atahajjud, hajji polè. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Pas bâdâ dhâbu polè è dâlem, "Sapa orèng sè mator, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh,' berarti orèng jârèya la marè acabis padâ bân acabis ka Ghustè Kanjeng Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." La nèka ghulâ bhunga. Ghulâ mèreng carèta dhibi', bân ghulâ maca dhibi' bâdâ carèta. Abâliyâ polè ka Syekh Abu Yazid Al-Bustami, sè asma ghi' ngodâna asmana Taifur, lambâ' nalèkana kalowar mani partama. Bâktona ihtilam partama, mator ka ummina, "Alhamdulillah, Mi, kaulâ lakè', pon, lakè', lakè'." "Arapa, Cong?" "Amèmpè kalowar mani, Mi, amèmpè kalowar." Neng, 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 binè'an, neng, neng. Neng, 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 neng. Kok abân ta' bân lakè'an? Arèya sè pangalaman. Sesama laki-lakinya dilarang saling mendahului. "Lakè' abdhina, Mi, lakè' abdhina, Mi." Pas dâremma dhâbuna ummina, "Arapa, Cong?" "Amèmpè kalowar mani, Mi, amèmpè kalowar mani." Dâremma dhâbuna ummina, "Lo' lakè', Cong, bukan lelaki sejati bila belum bermimpi Nabi Muhammad." Abbhu. Ma' berrâ', Mi. Apa iyâ? Pakadhi ponapa, Mi? Pabânnya' maos shalawat, pacinta ka Kanjeng Nabi. Terus digodhog, terus dipertajam. Akhirnya beliau bermimpi Nabi Muhammad. Paginya langsung laporan, "Mi, alhamdulillah, Mi, alhamdulillah, Mi, abdhina lakè', Mi." "Arapa, Na'?" "Amèmpè Kanjeng Nabi malem." "Adhu, mon ghun amèmpè ta' lakè', mon ta' bertemu langsung." Aku. Dâremma sè bertemu langsung, Mi, jhâ' abdhi ta' kajâpo. Apa kata beliau? Nalèkana bâ'na jârèya maos, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," pasambhung seakan-akan bân bâdâ è ajunna Kanjeng Nabi. Abit. Akhirnya beliau setiap tasyahud, baik tasyahud awal bân akhir, ka'dinto ternyata beliau ka'dinto molar. Seakan-akan acabis ka Kanjeng Nabi. Dan akhirnya beliau ka'dinto dengan sumringah sampè' mator ka ummina, "Alhamdulillah, Mi, abdhina ghi' bhuru lastarè maos, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.' Èjâwâb langsung sareng Kanjeng Nabi sampè' ngèdhing kopèng abdhina." Pas adhâbu ummina, "Ghân satèya kakè lakè' ongghu, Cong." Allah. Semoga kita bisa. Amin. Dhâbuna Habib Ali Al-Habsyi, sapa orèng sè mator, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," berarti orèng jârèya padâ bân marè acabis dâ' ka wali-walina Allah sè bâdâ è bhumina Allah. Ya Allah. Berarti kita sholat panèka luar biasa, ta' ènggi? Luar biasa. Kèng mon asambhung, huh, malarat. Ghânnya otang mèl pelengngen. Pelengngen la ta' ètemmo raka'atta. Apa ollè duwâ', apa ollè tello'. Maca Qul ya ayyuhal kafirun, bâh lom ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. Apa halèng-lèng-lèng ètto. Èsoro mimpin tahlil, bâh maca Yasin. Ya Allah, salbut. Sè la dâpa' ka shaihatan wahidatan, bâh lo' ètemmo. Apa faidahum, apa ta'khuduhum, apa li kadâ' polè. Walau nasya'u taporop, bâjâna la tomasna teppa' ka la masahna. Akhèrra bâh san dâpa' ka subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha, bâh kènèng bâca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi." Yâ pas sadaqallahul adzim jârèya. Dibudin can orèng, "Eh, ma' lekkas Yasin." Ma' ta' lekkas jâ bâca saparo. Nèka biyasa para rabu, mon ghulâ segghut nga' nèka polana. Pon, lanjut. Yang ketiga, terakhir. Idharan li tamamil fadli fi dhuhurin nisbati lillahi subhanahu wa ta'ala, wa dzikris suhbah fi janibil haq, waqa'a fi du'air rasul, "Allahumma antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahl." Pon, bhârengngaghi. Yang ketiga adalah ingin menampakkan atas kesempurnaan paparèng Allah, karunia Allah. Bila sesuatu itu ditempelkan kepada Allah, napa bhâi mon nèmpèl ka asmana Allah, ka'dinto bhârâng molja. Ayo. Masjid ghuru anapa ma' molja? Polana la kadhung nèmpèl ka Allah, pas èsebbhut dhâlemma Allah. Betul? Betul? Anapa tello' masjid kassa' ma' molja? Baitillahil Haram, terus kemudian Masjid Nabawi Asy-Syarif, terus Al-Masjidil Aqsa. Anapa tello' ma' molja? Karena tello' ka'dinto adalah masjid-masjid yang disakralkan oleh orang Islam, bân ka'dinto ghânjhârânna cè' rajâna, sebab ka'dinto yang disebut oleh Allah dalam Al-Qur'an. Lènga' sampèyan ka'dinto para rabu, pas èsebbhut, "Ya ibadi." Ya Allah. Wahai hamba-hambaku, ghânèko bhâi la molja. Ghânèko bhâi la molja. "Ya ibadi." Kan lagghu' kan sè nèka, can. Mon orèng maso' sowarghâ, ghulâ mangkèn èngsyaran ayyuhal walad karowa. Adhâbu sè nèka, "Ya ibadi, udkhulu al-jannata bi rahmati, waqtasimuha bi a'malikum." Wahai hamba-hambaku, sadhâjâna santrè sè bâdâ è ka'dinto, wahai hamba-hambaku, dhâbuna Allah, "Udkhulu al-jannah bi rahmati." Silakan kalian masuk ke sorga dengan sebab rahmatku. Dhâddhi orèng maso' sowarghâ kèng karna rahmatta Allah. Pas sampèyan mah ngoca', "Ghulâ abhâjâng masa ta' maso' sowarghâ?" Neng-neng ghâllu. Neng-neng. Neng-neng. Masa' kè ghulâ neng-neng ghâllu, neng-neng ghâllu. Jhâ' wat-maghâwat ghâllu, jhâ' wat-maghâwat. Anapa? Èbhândhing bân nè'mat Allah sè èparèngaghi ka ghulâ bân sampèyan, ibâdâna ghulâ bân sampèyan ta' sabârâmpa èbhândhing nè'mat. Betul? Ibâdâ 500 taon, ca'èpon ulama, ta' nèng porop bân nè'matta mata sè yèr-lèyèrran panèka. Nèka mon bâdâ syutingan è sabâ' tengnga, pas nyuting ka kaulâ. Ya, berhubung tadâ' mangkèn. Nèka mon pas bâdâ syutingan èpapaddhâng ka kaulâ. Bilâ menyorot ka kaulâ, è-zoom, maka sè kassa' ta' èpangghi, ta'. Mobil ta' kataowan, sè kassa' ta' kataowan. Kèng mon ècapo' ghârâpna Allah, cèpta'anna Allah, arèya syutinganna sè duwâ' rè. Ghulâ dhep ka kassa', ngadhep ka kan pao, ka kanan ghulâ bisa ngabâs, ka kacèr ghulâ bisa ngabâs. Ka kanan ollè ghânjhârân, ka kiri ngètèk ghulâ. Ya, ghâllu-ghâllu. Ya, jhâ' padâ bârâs mata kana'. Apa iki? Apa? Nèka paddhâng kabbhi ghulâ nèka. Wah, paddhâng, paddhâng. Ajulurut. Kèng ta' bisa bhidhâ'aghi jhâ' rèng bâdâ è attas panggung. È bâbâ la cora' la dâ' padâ mowana katon. Bân èngghi, polè empèyan, jhâ' pas nèng è pettengnga, adâ' jhâ' lèmotan. Awan, awan. Dhâddhi, "Wahai hamba-hambaku, masuklah ke dalam sorgaku sebab rahmatku." Pas ghi' Allah adhâbu, "Waqtasimuha bi a'malikum." Mara kakè jârèya, neng-enneng è dimma bhâi, ayo. Sesuaiaghi dârâjhâddhâ, sesuaiaghi kennengnganna sabâb amalla. Jhân santa amalla, jhân hebat pangorbananna, jhân tèngghi kennengnganna è sowarghâ. Dhâddhi intina napa? Karcis partama maso' sowarghâ nè rahmat Allah, kabellasânna Allah. Kennengnganna napa? Al-a'mal, kalakowan-kalakowan sè ghus-bhâghus, ghuru, ghu'-lagghu' sè bisa menentukan. Apa nèng VIP? Apa kelas ekonomi? Kèng mon ghulâ todus, todus, wah, mènta VIP ra-sara ghâllu todus, todus. Ta' patè, jhâ'. Dinah kor la tanoro'. Anu, Kè, Kè Musleh, sampèyan endâ' makè bâ-bâbâ tarap, jhâ'. Anapa? Polana dhâbuna Allah ka'ènto umum, ta' mabâ, ta' ngettas, ta' mabâ, umum. Pokon standar mon sowarghâ, "A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang baik adalah nikmat, disediakan nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan tidak pernah terlintas dalam hati. Pagghun nyamanan bân è dhunnya nèka. Napa polè pas bâdâ dhâbu, "Ta' kèra tatemmo bân nyaman, kecuali bilâ sokona kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' padâ maso' sowarghâ." Dhâr padâ maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kita Kiai ampon rabu, asholawat. Anèka sè penting kita sholawat, dzikir bersama, èngghi? Ghulâ nèka kan ghun anu, apa ro, ayo, penyiar ro, ya, supporter. Dhâddhi memberikan dorongan. Dhâddhi sampèyan malè jhân lebur ka sholawat, ghulâ beri dorongan. Ha, dorongan, èngghi? Dhâddhi karena ghulâ la mendorong sampèyan la anga' mangkèn, tako' dâlâ cellep, tèghâl maso' sholawat mangkèn. Wan. Mon bâdâ sala, mon bâdâ lopot, kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan. Mènabi bâdâ bhârâng lerres, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.